Il est certains esprits dont les sombres pensées sont d'un nuage épais, toujours embarrassé. Le jour de la raison ne le saurait percer. Avant donc que d'écrire, apprenez à penser. Selon que notre idée est plus ou moins obscure, l'expression la suit ou moins nette ou plus pure. Ce que l'on conçoit bien s'énonce clairement, et les mots pour le dire arrivent aisément. Surtout quand vos écrits, la langue révérée, dans vos plus grands excès vous soit toujours sacrée. En vain vous me frappez d'un son mélodieux si le terme est impropre ou le tour vicieux. Mon esprit n'admet point un pompeux barbarisme, ni d'un vers empoulé l'orgueilleux solécisme. Sans la langue, en un mot, l'auteur le plus divin est toujours, quoi qu'il fasse, un méchant écrivain. Travaillez à loisir. Quelque ordre qui vous presse, et ne vous piquez point d'une folle vitesse. Un style si rapide et qui court en rimant marque moins trop d'esprit que peu de jugement. J'aime mieux un ruisseau qui sur la molle arène, dans un pré plein de fleurs, lentement se promène, qu'un torrent débordé qui d'un cours orageux roule plein de gravier sur un terrain fangeux. Hâtez-vous lentement, et sans perdre courage, 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage. Polissez-le sans cesse, et le repolissez. Ajoutez quelquefois, et souvent, effacez. Mon âme est une infante en robe de parade, dont l'exil se reflète, éternel et royal, au grand miroir désert d'un vieil escurial, ainsi qu'une galère oubliée en la rade. Au pied de son fauteuil, allongé noblement, 2 lévriers d'Écosse aux yeux mélancoliques chassent, quand il lui plaît, les bêtes symboliques dans la forêt du rêve et de l'enchantement. Son page favori, qui s'appelle Naguère, lui lit d'ensorcelants poèmes à mi-voix, cependant qu'immobile, une tulipe au doigt, elle écoute mourir en elle leur mystère. Le parc alentour d'elle étend ses frondaisons, ses marbres, ses bassins, ses rampes à balustres, et grave, elle s'enivre à ces songes illustres que recèlent pour nous les nobles horizons. Elle est là, résignée, et douce et sans surprise, sachant trop pour lutter comme tout est fatal, et se sentant, malgré quelque dédain natal, sensible à la pitié comme l'onde à la brise. Elle est là, résignée, et douce en ses sanglots, plus sombre seulement quand elle évoque en songe quelque armada sombrée à l'éternel mensonge, et tant de beaux espoirs endormis sous les flots. Des soirs trop lourds de pourpre où sa fierté soupire, les portraits de Vandyck aux beaux doigts longs et purs, pâles en velours noir sur l'or vieilli des murs, en leurs grands airs défunts, la font rêver d'empire. Les vieux mirages d'or ont dissipé son deuil, et dans les visions où son ennui s'échappe, soudain, gloire au soleil, un rayon qui la frappe allume en elle tous les rubis de l'orgueil. Mais d'un sourire triste elle apaise ses fièvres, et, redoutant la foule au tumulte de fer, elle écoute la vie au loin, comme la mer. Et le secret se fait plus profond sur ses lèvres. Rien n'émeut d'un frisson l'eau pâle de ses yeux, où s'est assis l'esprit voilé des villes mortes, et par les salles où sans bruit tournent les portes, elle va, s'enchantant de mots mystérieux. L'eau vaine des jets d'eau là-bas tombe en cascade, et, pâle à la croisée, une tulipe au doigt. Elle est là, reflétée au miroir d'autrefois, ainsi qu'une galère oubliée en la rade. Mon âme est une infante en robe de parade.
Les ajoncs éclatants, parures du granit, d'or l'âpre sommet que le couchant allume. Au loin, brillant encore par sa barre d'écume, la mer sans fin commence où la terre finit. À mes pieds c'est la nuit, le silence. Le nid se tait. L'homme est rentré sous le chaume qui fume. Seul, l'angélus du soir ébranlé dans la brume, à la vaste rumeur de l'océan s'unit. Alors, comme du fond d'un abîme, des traînes, des landes, des ravins, montent des voix lointaines de pâtres attardés ramenant le bétail. L'horizon tout entier s'enveloppe dans l'ombre, et le soleil mourant, sur un ciel riche et sombre, ferme les branches d'or de son rouge éventail. Souvent sur la montagne, à l'ombre du vieux chêne, au coucher du soleil tristement je m'assieds. Je promène au hasard mes regards sur la plaine, dont le tableau changeant se déroule à mes pieds. Ici gronde le fleuve aux vagues écumantes, il serpente et s'enfonce en un lointain obscur. Là, le lac immobile étend ses eaux dormantes, où l'étoile du soir se lève dans l'azur. Au sommet de ces monts couronnés de bois sombres, le crépuscule encore jette un dernier rayon, et le char vaporeux de la reine des ombres monte et blanchit déjà les bords de l'horizon. Cependant, s'élançant de la flèche gothique, un son religieux se répand dans les airs. Le voyageur s'arrête, et la cloche rustique, au dernier bruit du jour, mêle de saints concerts. Mais à ces doux tableaux, mon âme indifférente n'éprouve devant eux ni charme ni transport. Je contemple la terre ainsi qu'une ombre errante, le soleil des vivants n'échauffe plus les morts. De colline en vain portant ma vue, du sud à l'Aquilon, de l'aurore au couchant, je parcours tous les points de l'immense étendue, et je dis « Nulle part le bonheur ne m'attend. » Que me font ces vallons, ces palais, ces chaumières, vains objets dont pour moi le charme est envolé? Fleuves, rochers, forêts, solitude si chère. Un seul être vous manque, et tout est dépeuplé. Que le tour du soleil où commence ou s'achève,
D'un œil indifférent, je le suis dans son cours. En un ciel sombre ou pur, qu'il se couche ou se lève, qu'importe le soleil. Je n'attends rien des jours. Quand je pourrais le suivre en sa vaste carrière, mes yeux verraient partout le vide et les déserts. Je ne désire rien de tout ce qu'il éclaire. Je ne demande rien à l'immense univers. Mais peut-être au-delà des bornes de sa sphère, lieu où le vrai soleil éclaire d'autres cieux, si je pouvais laisser ma dépouille à la terre, ce que j'ai tant rêvé paraîtrait à mes yeux. Là, je m'enivrerais à la source où j'aspire. Là, je retrouverais et l'espoir et l'amour, et ce bien idéal que toute âme désire, et qui n'a pas de nom au terrestre séjour. Que ne puis-je porter sur le char de l'aurore, vague objet de mes vœux m'élancer jusqu'à toi? Sur la terre d'exil, pourquoi restais-je encore? Il n'est rien de commun entre la terre et moi. Quand la feuille des bois tombe dans la prairie, le vent du soir s'élève et l'arrache au vallon. Et moi, je suis semblable à la feuille flétrie. Emportez-moi comme elle, orageux Aquilon. Bientôt nous plongerons dans les froides ténèbres. Adieu, vive clarté de nos étés trop courts. J'entends déjà tomber avec des chocs funèbres le bois retentissant sur le pavé des cours. Tout l'hiver va rentrer dans mon être, colère, haine, frisson, horreur, labeur dur et forcé, et, comme le soleil dans son enfer polaire, mon cœur ne sera plus qu'un bloc rouge et glacé. J'écoute, en frémissant, chaque bûche qui tombe. L'échafaud qu'on bâtit n'a pas d'écho plus sourd. Mon esprit est pareil à la tour qui succombe sous les coups du bélier, infatigable et lourd. Il me semble, bercé par ce choc monotone, qu'on cloue en grande hâte un cercueil quelque part. Pour qui? C'était hier l'été. Voici l'automne. Ce bruit mystérieux sonne comme un départ. Salut, bois couronné d'un reste de verdure, feuillage jaunissant sur les gazons épars. Salut, dernier beau jour, le deuil de la nature convient à la douleur et plaît à mes regards. Je suis d'un pas rêveur le sentier solitaire. J'aime à revoir encore pour la dernière fois ce soleil pâlissant dont la faible lumière perce à peine mes pieds l'obscurité des bois. Oui, dans ces jours d'automne où la nature expire à ses regards voilés, je trouve plus d'attrait. C'est l'adieu d'un ami, c'est le dernier sourire des lèvres que la mort va fermer pour jamais. Ainsi, prêt à quitter l'horizon de ma vie, pleurant de mes longs jours l'espoir évanoui, je me retourne encore, et d'un regard d'envie, je contemple ces biens dont je n'ai pas joui. Terre, soleil, vallon, belle et douce nature, je vous dois une larme au bord de mon tombeau. L'air est si parfumé, la lumière est si pure, au regard d'un mourant, le soleil est si beau. Je voudrais maintenant vider jusqu'à la lie ce calice mêlé de nectar et de fiel. Au fond de cette coupe où je buvais la vie, peut-être restait-il une goutte de miel. Peut-être l'avenir me gardait-il encore un retour de bonheur dans l'espoir éperdu. Peut-être dans la foule, une âme que j'ignore aurait compris mon âme et m'aurait répondu. La fleur tombe en livrant ses parfums aux zéphyrs, à la vie, au soleil. Ce sont là ses adieux. Moi, je meurs, et mon âme, au moment qu'elle expire, s'exhale comme un son
triste et mélodieux. Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé, le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Ma seule étoile est morte, et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé, rends-moi le Posillipe et la mer d'Italie, la fleur qui plaisait tant à mon cœur désolé, et la treille ou le pampre à la rose salie. Suis-je amour ou Phébus, Lusignan ou Biron? Mon front est rouge encore du baiser de la reine. J'ai rêvé dans la grotte où nage la sirène, et j'ai 2 fois vainqueur traversé l'Achéron, modulant tour à tour sur la lyre d'Orphée les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Mes gages sont tous engagés, et de chez moi déménagés, car sont passés 3 mois que personne n'ait vu. Ma femme un autre enfant a eu, un mois entier me revoilà sur le chantier. Je gisais là en dementier, en l'autre lit, où j'avais fort peu de plaisir. Jamais aussi peu ne m'a plu d'être couché, car j'en ai le corps fatigué jusqu'au fenir. Le mal ne saurait seul venir, tout ce que me devait venir m'est advenu. Que sont mes amis devenus, que j'avais de si près tenus et tant aimés? Je crois qu'ils sont trop clairsemés, ils ne furent pas bien semés et ont failli. De tels amis m'ont mal servi, tandis que Dieu m'a assailli de tous côtés, n'en vis un seul en mon ôté. Je crois le vent les m'a ôtés, l'amour est morte. Ce sont amis que vent emporte, et ils vantaient devant ma porte, les emporta. Que sont mes amis devenus, que j'avais de si près tenus et tant aimés? Ils ont été trop clairsemés, je crois le vent les a ôtés. L'amour est morte. Ce sont amis que vent emporte, et ils vantaient devant ma porte, et les emporta. Avec le temps qu'arbre des feuilles, quand il ne reste en branche feuille qui n'aille à terre. Avec pauvreté qui m'atterre, qui de partout me fait la guerre, au temps d'hiver. Ne convient pas que vous raconte comment je me suis mis à honte, en quelle manière. Que sont mes amis devenus, que j'avais de si près tenus et tant aimés. Ils ont été trop clairsemés, je crois le vent les a ôtés. L'amour est morte. Le mal ne sait pas seul venir, tout ce qui m'était à venir m'est avenu. Pauvre sens et pauvre mémoire, m'a Dieu donné le roi de gloire, et pauvre rente. Et droit au cul quand bise vente, le vent me vient, le vent m'évente, l'amour est morte. Ce sont amis que vent emporte, et ils vantaient devant ma porte, et les emporta.
espérance de lendemain, ce sont mes fêtes. Je vis, je meurs, je me brûle et me noie. J'ai chaud, extrême, en endurant froidure. La vie m'est est trop molle et trop dure. J'ai grands ennuis, entremêlés de joie. Tout en un coup, je ris et je larmoie. Et en plaisir, maint grief tourment j'endure. Mon bien s'en va, et à jamais il dure. Tout en un coup, je sèche et je verdoie. Ainsi, amour inconstamment me mène. Et quand je pense avoir plus de douleur, sans y penser, je me trouve hors de peine. Puis, quand je crois ma joie être certaine, et être en haut de mon désiré heure, il me remet en mon premier malheur. Je vis, je meurs, je crie, je pleure. Jeter des orties sur mon lit, brûler les blés de mes amis. N'ayez même pas de chagrin, il y a des arêtes dans mon pain. Ne venez pas sur mon chemin, vous n'y gagnerez jamais rien. Dans la prison où je survis, il y a mon amour qui s'ennuie. Je vis, je meurs, je crie, je pleure. Faner les fleurs, fermer mon cœur, brûler les fleurs de la prairie, donner de l'herbe aux fauves soumis. Je n'ai même plus de chagrin, il y a du remords dans mon vin. Ne venez plus sur mon chemin, on n'y croise plus jamais rien. Dans la maison où je survis, il y a mon amour qui s'ennuie. Je vis, je meurs, je crie, je pleure. Faner les fleurs, fermer mon cœur. Je vis, je meurs, je crie, je pleure. N'écris pas. Je suis triste et je voudrais m'éteindre. Les beaux étés sans toi, c'est la nuit sans flambeau. J'ai refermé mes bras qui ne peuvent t'atteindre, et frapper à mon cœur, c'est frapper au tombeau. N'écris pas. N'écris pas. N'apprenons qu'à mourir à nous-mêmes. Ne demande qu'à Dieu, qu'à toi, si je t'aimais. Au fond de ton absence, écouter que tu m'aimes, c'est entendre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas. N'écris pas, je te crains. J'ai peur de ma mémoire. Elle a gardé ta voix qui m'appelle souvent. Ne montre pas l'eau vive à qui ne peut la boire. Une chère écriture est un portrait vivant. N'écris pas. N'écris pas ces doux mots que je n'ose plus lire.
Il semble que ta voix les répand sur mon cœur, que je les vois brûler à travers ton sourire. Il semble qu'un baiser les empreint sur mon cœur. N'écris pas. N'écris pas, je suis triste et je voudrais m'éteindre. Les beaux étés sans toi, c'est l'amour sans flambeau. J'ai refermé mes bras qui ne peuvent t'atteindre et frapper à mon cœur, c'est frapper au tombeau. N'écris pas, n'apprenons qu'à mourir à nous-mêmes. Ne demande qu'à Dieu, qu'à toi si je t'aimais. Au fond de ton silence, écouter que tu m'aimes, c'est entendre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas, je te crains, j'ai peur de ma mémoire. Elle a gardé ta voix qui m'appelle souvent. Ne montre pas l'eau vive à qui ne peut la boire. Une chère écriture est un portrait vivant. N'écris pas ces deux mots que je n'ose plus lire. Il semble que ta voix les répand sur mon cœur, que je les vois briller à travers ton sourire. Il semble qu'un baiser les empreint sur mon cœur. N'écris pas, n'apprenons qu'à mourir à nous-mêmes. Ne demande qu'à Dieu, qu'à toi si je t'aimais. Au fond de ton silence, écouter que tu m'aimes, c'est entendre le ciel sans y monter jamais. N'écris pas, Voie lactée, ô sœur lumineuse des blancs ruisseaux de Canaan, et des corps blancs des amoureuses, nageurs morts, suivrons-nous d'Ahan ton cours vers d'autres nébuleuses. Regret des yeux de la putain, et belle comme une panthère. Amour, vos baisers florentins avaient une saveur amère qui a rebuté nos destins. Ses regards laissaient une traîne d'étoiles dans les soirs tremblants. Dans ses yeux nageaient les sirènes, et nos baisers mordus, sanglants, faisaient pleurer nos fées marraines. Mais en vérité, je l'attends, avec mon cœur, avec mon âme, et sur le pont des reviens-t'en, si jamais revient cette femme, je lui dirai, je suis content.
Mon cœur et ma tête se vident, tout le ciel s'écoule par eux. Ô mes tonneaux des Danaïdes, comment faire pour être heureux comme un petit enfant candide? Je ne veux jamais l'oublier, ma colombe, ma blanche rade. Ô marguerite exfoliée, mon île au loin, ma désirade, ma rose, mon giroflier. Sous le pont Mirabeau coule la Seine, et nos amours, faut-il qu'ils m'en souviennent? La joie venait toujours après la peine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Les mains dans les mains, restons face à face, tandis que sous le pont de nos bras passent des éternels regards, l'onde si lasse. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. L'amour s'en va comme cette eau courante, l'amour s'en va. Comme la vie est lente, et comme l'espérance est violente. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Passent les jours et passent les semaines, ni temps passé, ni les amours reviennent. Sous le pont Mirabeau coule la Seine. Vienne la nuit, sonne l'heure, les jours s'en vont, je demeure. Que sont-ils devenus les chagrins de ma vie?
Tout ce qui m'a fait vieux est bien loin maintenant. Et rien qu'en regardant cette vallée amie, je redeviens enfant. Ô puissance du temps, ô légères années, vous emportez nos pleurs, nos cris et nos regrets, mais la pitié vous prend et sur nos fleurs fanées, vous ne marchez jamais. Tout mon cœur te bénit, bonté consolatrice. Je n'aurais jamais cru que l'on pût tant souffrir d'une telle blessure et que sa cicatrice fût si douce à sentir. Loin de moi les vains mots, les frivoles pensées, les vulgaires douleurs, linceul accoutumés, que viennent étaler sur leurs amours passés ceux qui n'ont point aimé. Dante, pourquoi dis-tu qu'il n'est pire misère qu'un souvenir heureux dans les jours de douleur? Quel chagrin t'a dicté cette parole amère, cette offense au malheur? En est-il donc moins vrai que la lumière existe? Et faut-il l'oublier du moment qu'il fait nuit? Est-ce bien toi, grande âme, immortellement triste, est-ce toi qui l'as dit? Non, par ce pur flambeau dont la splendeur m'éclaire, ce blasphème vanté ne vient pas de ton cœur. Un souvenir heureux est peut-être sur terre plus vrai que le bonheur. Eh bien, ce fut sans doute une horrible misère que ce riant adieu d'un être inanimé. Eh bien, qu'importe encore, ô nature, ô ma mère, en ai-je moins aimé? Je me dis seulement, à cette heure, en ce lieu, un jour je fus aimé, j'aimais, elle était belle. J'enfouis ce trésor dans mon âme immortelle, et je l'emporte à Dieu. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte. Un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur-là vient de la ville. Qu'as-tu fait, ô toi que voilà, pleurant sans cesse? Dis, qu'as-tu fait, toi que voilà, de ta jeunesse? Et par-dessus le toit, si bleu, si calme, un arbre par-dessus le toit berce sa palme. La cloche dans le ciel qu'on voit doucement teinte, un oiseau sur l'arbre qu'on voit chante sa plainte. Mon Dieu, la vie est là, simple et tranquille. Cette paisible rumeur vient de la ville. Qu'as-tu fait, toi que voilà, de ta jeunesse? Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Un arbre par-dessus le toit berce sa palme. Dans le ciel qu'on voit doucement teinte, un oiseau
jeunesse. Le ciel est par-dessus le toit, si bleu, si calme. Mon âme a son secret, ma vie a son mystère, un amour éternel en un moment conçu. Le mal est sans espoir, aussi j'ai dû le taire, et celle qui l'a fait n'en a jamais rien su. Hélas, j'aurais passé près d'elle inaperçu, toujours à ses côtés, et pourtant solitaire. Et j'aurais jusqu'au bout fait mon temps sur la terre, n'osant rien demander et n'ayant rien reçu. Pour elle, quoique Dieu l'ait faite douce et tendre, elle suit son chemin distraite et sans entendre ce murmure d'amour élevé sur ses pas. À l'austère devoir pieusement fidèle, elle dira, lisant ses vers tout remplis d'elle, quelle est donc cette femme et ne comprendra pas. Si vous croyez que je vais dire qui j'ose aimer, je ne saurais pour un empire vous la nommer. Nous allons chanter à la ronde, si vous voulez que je l'adore et qu'elle est blonde comme les blés. Je fais ce que sa fantaisie veut m'ordonner, et je puis, s'il lui faut ma vie, la lui donner. Du mal qu'une amour ignorée nous fait souffrir, j'emporte l'âme déchirée jusqu'à mourir. Mais j'aime trop pour que je dise qui j'ose aimer. Et je veux mourir pour mamie sans la nommer. Pour boire dessus l'herbe tendre, je veux sous un laurier m'étendre. Et veux qu'amour d'un petit brin ou de lin ou de chenevière trousse au flanc sa robe légère et demi-nue me verse du vin. L'incertaine vie de l'homme incessamment se roule comme aux rives se roulent les flots. Et, après notre heure dernière, rien de nous ne reste en la bière que je ne sais quels petits os. Je ne veux selon la coutume que dansant ma tombe on parfume, ni qu'on y verse des odeurs. Mais tandis que je suis en vie, j'ai de me parfumer en vie et de me couronner de fleurs. Corydon, va quérir mamie, avant que la parque blêmie m'envoie aux éternelles nuits. Je veux, buvant la tasse pleine, coucher près d'elle, ôter la peine de mes misérables ennuis. J'ai dit à mon cœur, à mon faible cœur, n'est-ce point assez d'aimer sa maîtresse? Et ne vois-tu pas que changer sans cesse, c'est perdre en désir le temps du bonheur? Il m'a répondu, ce n'est point assez d'aimer sa maîtresse. Et ne vois-tu pas que changer sans cesse nous rend doux et chers les plaisirs passés? J'ai dit à mon cœur, à mon faible cœur, n'est-ce point assez de tant de tristesse? Et ne vois-tu pas que changer sans cesse, c'est à chaque pas trouver la douleur? Il m'a répondu, ce n'est point assez de tant de tristesse. Et ne vois-tu pas que changer sans cesse nous rend doux et chers les plaisirs passés? Plaisir d'amour ne dure qu'un moment. Chagrin d'amour dure toute la vie. J'ai tout quitté pour l'ingrate Sylvie, elle me quitte et prend un autre amant. Plaisir d'amour ne dure qu'un moment.
chagrin d'amour dure toute la vie. Tant que cette eau coulera doucement vers ce ruisseau qui borde la prairie, je t'aimerai, me répétait Sylvie. Elle a changé, pourtant. Plaisir d'amour ne dure qu'un moment. Chagrin d'amour dure toute la vie. Si je mourais là-bas sur le front de l'armée, tu pleurerais un jour, ô loup, ma bien-aimée. Et puis mon souvenir s'éteindrait comme meurt un obus éclatant sur le front de l'armée, un bel obus semblable au mimosa en fleurs. Et puis ce souvenir éclaté dans l'espace couvrirait de mon sang le monde tout entier, la mer, les monts, les vals et l'étoile qui passe, les soleils merveilleux mûrissant dans l'espace, comme font les fruits d'or autour de baratiers. Souvenir oublié, vivant dans toute chose, je rougirais le bout de tes jolis seins roses, je rougirais ta bouche et tes cheveux sanglants. Tu ne vieillirais point, toutes ces belles choses rajeuniraient toujours pour leur destin galant. Le fatal giclement de mon sang sur le monde donnerait au soleil plus de vive clarté, aux fleurs plus de couleur, plus de vitesse à l'onde. Un amour inouï descendrait sur le monde, l'amant serait plus fort dans ton corps écarté. Loup, si je meurs là-bas, souvenir qu'on oublie, souviens-t'en quelquefois aux instants de folie, de jeunesse et d'amour et d'éclatante ardeur. Mon sang, c'est la fontaine ardente du bonheur, et sois la plus heureuse, étant la plus jolie. Oh, mon unique amour et ma grande folie. La nuit descend, on y pressent un long destin de sang. Tircis, il faut penser à faire la retraite.
La course de nos jours est plus qu'à demi faite. L'âge insensiblement nous conduit à la mort. Nous avons assez vu sur la mer de ce monde errer au gré des flots notre nef vagabonde. Il est temps de jouir des délices du port. Le bien de la fortune est un bien périssable. Quand on bâtit sur elle, on bâtit sur le sable. Plus on est élevé, plus on court de danger. Les grands pins sont en butte au coup de la tempête, et la rage des vents brise plutôt le faîte des maisons de nos rois que des toits des bergers. Ô bienheureux celui qui peut de sa mémoire effacer pour jamais ce vain espoir de gloire dont l'inutile soin traverse nos plaisirs et qui, loin retiré de la foule importune, vivant dans sa maison, content de sa fortune, a selon son pouvoir mesuré ses désirs. Roi de ses passions, il a ce qu'il désire, son fertile domaine et son petit empire, sa cabane et son Louvre et son Fontainebleau. Ses champs et ses jardins sont autant de provinces, et sans porter envie à la pompe des princes, se contente chez lui de les voir en tableau. Il ne va point fouiller aux terres inconnues, à la merci des vents et des ondes chenues, ce que nature avare a caché de trésors, et ne recherche point, pour honorer sa vie, de plus illustre mort, ni plus digne d'envie, que de mourir au lit où ses pères sont morts. N'espérons plus, mon âme, aux promesses du monde. Sa lumière est un ver et sa faveur une onde que toujours quelque vent empêche de calmer. Quittons ces vanités, lassons-nous de les suivre. C'est Dieu qui nous fait vivre, c'est Dieu qu'il faut aimer. En vain, pour satisfaire à nos lâches envies, nous passons près des rois tout le temps de nos vies à souffrir des mépris et ployer les genoux. Ce qu'ils peuvent n'est rien, ils sont comme nous sommes, véritablement hommes et meurent comme nous. Ont-ils rendu l'esprit, ce n'est plus que poussière que cette majesté si pompeuse et si fière dont l'éclat orgueilleux étonnait l'univers. Et dans ces grands tombeaux où leurs âmes hautaines font encore les veines, ils sont mangés des vers. Là se perdent ces noms des maîtres de la terre, d'arbitres de la paix, de foudre de la guerre. Comme ils n'ont plus de sceptre, ils n'ont plus de flatteurs, et tombent avec eux d'une chute commune tous ceux que leur fortune faisait leurs serviteurs. À Georges Druyet, pour son livre Au temps des lilas. Plus ne suis ce que j'ai été, et plus ne saurais jamais l'être. Mon beau printemps et mon été ont fait le saut par la fenêtre. Amour, tu as été mon maître, je t'ai servi sur tous les dieux. Ah, si je pouvais 2 fois naître, comme je te servirais mieux. Oui, livre charmant, tu l'exhumes, le souvenir des anciens jours. Oui, Georges Druyet, nous eûmes, même printemps, mêmes amours. La maîtresse fausse et câline, dont vous vous plaignez aux échos, jadis trompeuse en crinoline, l'est encore en robe à gigot. Je te reconnais bien, ô folle gamine de Paris, qui n'a qu'un sein jeune et qu'un cœur frivole sous la toile ou le jaconat. Et l'autre infidèle que chante ce poète en ses vers si doux, elle est pareille à toi, méchante, qui manquait tous nos rendez-vous. Que l'attente est longue et cruelle, quand dans l'ombre luit un jupon, on tressaille, ce n'est pas elle, et l'on souffre, mais que c'est bon, car on la revoit plein de haine, mais elle a des yeux si touchants, et l'on pardonne, et dans la plaine, on va faire un bouquet des champs. Et quand juin fleurit les pelouses, oh, l'enivrante volupté de sécher ses larmes jalouses sur un frais corsage d'été. Maintenant vous êtes en rade, loin des orageuses amours, et dormez, heureux camarades, sur un cœur à vous pour toujours. Mais n'importe, elle est bien jolie, votre printanière chanson, et m'emplit de mélancolie, moi,
vieux poète et vieux garçon. Je n'ose plus dire je t'aime, et me voici tout triste, hélas, dans la saison du chrysanthème, d'avoir respiré vos lilas. Il a foutu le camp, le temps du lilas, le temps de la rose offerte, le temps des serments d'amour, et le temps des toujours, toujours. Il m'a planté l'ensemble, c'est l'adresse, il est parti, adieu Berthe. Si tu le vois, ramène-le-moi, dis, le joli temps du lilas. On en sourit du coin de l'œil, mais on en rêve du grand amour. Je l'ai connu, j'emporte le deuil, ça ne peut pas durer toujours. Je l'ai valsé au grand soleil, la valse qui vous fait la peau douce. Je l'ai croqué le fruit vermeil, à belles dents, à belle bouche. Bah, j'en ai profité du temps du lilas, du temps de la rose offerte, du temps des serments d'amour, et du temps des toujours, toujours. Avant qu'il me quitte pour me planter là, qu'il me salue, adieu Berthe. J'en ai profité, t'en fais pas pour moi, tu joli temps du lilas. Il vous arrive par un dimanche, un lundi, un beau jour comme ça. Alors chaque nuit qui se penche s'allume dans un feu de joie. Et puis un jour c'est la bataille, meurt la rose et le lilas. Fini le temps des épousailles, c'est la guerre du toi et moi. Et l'aigle qui fout le camp sans nous crier gare, la rose est trop ouverte. On veut le rattraper, mais il est trop tard, le joli temps du lilas. Il vous plante là sans lait, c'est l'adresse, ville saluer, adieu Berthe. Il vous file entre les doigts le joli temps du lilas. Mais va te balancer à ses branches, va t'en rêver dans ses jardins, va t'entraîner hanche contre hanche, du soir jusqu'au petit matin. Mais va t'en profiter du temps du lilas, du temps de la rose offerte, du temps des serments d'amour, du temps des toujours, toujours. Ne reste pas là, va-t'en le cueillir, lui le passe et puis adieu Berthe. T'en fais pas pour moi, j'ai mes souvenirs du joli temps que voilà. T'en fais pas pour moi, j'ai mes souvenirs du joli temps du lilas. Du joli temps du lilas. Repose-toi, mon âme, en ce dernier asile, ainsi qu'un voyageur qui, le cœur plein d'espoir, s'assied avant d'entrer aux portes de la ville et respire un moment l'air embaumé du soir. Comme lui, de nos pieds secouons la poussière, l'homme par ce chemin ne repasse jamais. Comme lui, respirons au bout de la carrière ce calme avant-coureur de l'éternelle paix. Tes jours, sombres et courts comme les jours d'automne, déclinent comme l'ombre au penchant des coteaux. L'amitié te trahit, la pitié t'abandonne, et seul tu descends le sentier des tombeaux. Mais la nature est là qui t'invite et qui t'aime. Plonge-toi dans son sein qu'elle t'ouvre toujours. Quand tout change pour toi, la nature est la même, et le même soleil se lève sur tes jours. De lumière et d'ombrage elle t'entoure encore. Détache ton amour des faux biens que tu perds. Adore ici l'écho qu'adorait Pythagore. Prête avec lui l'oreille au céleste concert. Suis le jour dans le ciel, suis l'ombre sur la terre. Dans les plaines de l'air, vole avec l'aquilon, avec le doux rayon de l'astre du mystère. Glisse à travers les bois dans l'ombre du vallon. Dieu, pour le concevoir, a fait l'intelligence. Sous la nature, enfin, découvre son auteur. Une voix à l'esprit parle dans son silence. Qui n'a pas entendu cette voix dans son cœur? Un jour, le temps jaloux, d'une haleine glacée, fanera tes couleurs comme une fleur passée sur ces lits de gazon. Et sa main flétrira sur tes charmantes lèvres ces rapides baisers, hélas, dont tu me sèvres dans leur fraîche saison. Mais
quand tes yeux, voilés d'un nuage de larmes, de ces jours écoulés qui t'ont ravi tes charmes, pleureront la rigueur. Quand dans ton souvenir, dans l'onde du rivage, tu chercheras en vain ta ravissante image, regarde dans mon cœur. Là, ta beauté fleurit pour des siècles sans nombre. Là, ton doux souvenir veille à jamais à l'ombre de ma fidélité. Comme une lampe d'or dont une vierge sainte protège avec la main, en traversant l'enceinte, la tremblante clarté. Et quand la mort viendra, d'un autre amour suivi, éteindre en souriant de notre double vie l'un et l'autre flambeau, qu'elle étende ma couche à côté de la tienne, et que ta main fidèle embrasse encore la mienne dans le lit du tombeau. Ou plutôt, puissions-nous passer sur cette terre, comme on voit en automne un couple solitaire de cygnes amoureux partir en s'embrassant du nid qui les rassemble et vers les doux climats qu'ils vont chercher ensemble, s'envoler deux à deux. Je n'ai plus que les os, un squelette, je semble, décharné, dénervé, démusclé, dépoulpé, que le trait de la mort sans pardon a frappé. Je n'ose voir mes bras, que de peur je ne tremble. Apollon et son fils, deux grands maîtres ensemble, ne me sauraient guérir, leur métier m'a trompé. Adieu, plaisant soleil. Mon œil est étoupé, mon corps s'en va descendre où tout se désassemble. Quel ami, me voyant en ce point dépouillé, ne remporte au logis un œil triste et mouillé, me consolant au lit et me baisant la face, en essuyant mes yeux par la mort endormie. Adieu, chers compagnons. Adieu, mes chers amis. Je m'en vais le premier vous préparer la place. Quand vous serez bien vieille au soir à la chandelle, assise auprès du feu dévidant et filant, direz, chantant mes vers en vous émerveillant, Ronsard me célébrait du temps que j'étais belle. Lors vous n'aurez servante, oyant telle nouvelle, déjà sous le labeur à demi sommeillant, qui, au bruit de mon nom, ne s'aille réveillant, bénissant votre nom de louange immortelle. Je serai sous la terre et fantôme sans eau, par les ombres myrteux je prendrai mon repos. Vous serez au foyer une vieille accroupie, regrettant mon amour et votre fier dédain. Vivez si m'en croyez, n'attendez à demain, cueillez dès aujourd'hui les roses de la vie. Mignonne, allons voir si la rose, qui ce matin avait déclose sa robe de pourpre au soleil, a point perdu cette véprée, les plis de sa robe pourprée et son teint au vôtre pareil. Là, voyez comment peu d'espace, mignonne, elle a dessus la place, là, c'est beauté laissée choir. Oh, vraiment marâtre nature, puis qu'une telle fleur ne dure que du matin jusqu'au soir. Donc, si vous me croyez, mignonne, tandis que votre âge fleuronne en sa plus verte nouveauté, cueillez votre jeunesse, comme à cette fleur, la vieillesse fera ternir votre beauté. Vous devez les appas qui vous rendent si belle aux puissantes faveurs de nature et des dieux. Vous devez au soleil la splendeur de vos yeux, et votre teint de rose à la rose nouvelle. Vous devez à Junon votre grâce immortelle, vos belles mains d'albâtre à l'aurore des cieux.
vous devez à Thétis vos pieds impérieux, et votre renommée à ma muse éternelle. Si vous rendez un jour ce que vous empruntez, aux rayons du soleil l'éclat de vos beautés, votre teint a ces fleurs que le printemps anime, votre grâce à Junon, à l'aurore vos mains, vos beaux pieds à Thétis, votre gloire à ma rime, il ne vous restera que vos petits dédains. Marquise, si mon visage a quelques traits un peu vieux, souvenez-vous qu'à mon âge, vous ne vaudrez guère mieux. Le temps, aux plus belles choses, se plaît à faire un affront et saura faner vos roses, comme il a ridé mon front. Le même cours des planètes règle nos jours et nos nuits. On m'a vu ce que vous êtes. Vous serez ce que je suis. Cependant, j'ai quelques charmes qui sont assez éclatants pour n'avoir pas trop d'alarme de ces ravages du temps. Vous en avez qu'on adore. Mais ceux que vous méprisez pourraient bien durer encore quand ceux-là seront usés. Ils pourront sauver la gloire des yeux qui me semblent doux et dans 1000 ans faire croire ce qu'il me plaira de vous. Chez cette race nouvelle où j'aurai quelque crédit, vous ne passerez pour belle qu'autant que je l'aurai dit. Pensez-y, belle marquise. Quoiqu'un grison fasse effroi, il vaut bien qu'on le courtise quand il est fait comme moi. Lorsque tu dormiras, ma belle ténébreuse, au fond d'un monument construit en marbre noir, et lorsque tu n'auras pour alcôve et manoir qu'un caveau pluvieux et qu'une fosse creuse, quand la pierre opprimant ta poitrine peureuse et tes flancs qu'assouplit un charmant long-jaloir, empêchera ton cœur de battre et de vouloir, et tes pieds de courir leur course aventureuse. Le tombeau, confident de mon rêve infini, car le tombeau toujours comprendra le poète, durant ces longues nuits d'où le somme est banni, te dira: que vous sert, courtisane imparfaite, de n'avoir pas connu ce que pleurent les morts? Et le ver rongera ta peau comme un remords. La femme mûre ou jeune fille, j'en ai frôlé toutes les sortes, des faciles, des difficiles. Voici la vie que j'en rapporte. C'est des fleurs diversement mises, aux airs fiers ou seuls, selon l'heure. Nul cri sur elles n'a de prise. Nous jouissons, elles demeurent. Rien ne les tient, rien ne les fâche. Elles veulent qu'on les trouve belles, qu'on le leur râle et leur rabâche, et qu'on les use comme telles. Sans souci de serments, de bagues, suçons le peu qu'elles nous donnent. Notre respect peut être vague, leurs yeux sont hauts et monotones. Cueillons sans espoir et sans drame la chair vieillie après les roses. Oh, parcourons le plus de gamme, car il n'y a pas autre chose. La chair est triste, hélas, et j'ai lu tous les livres. Fuir. Là-bas, fuir. Je sens que des oiseaux sont ivres d'être parmi l'écume inconnue et les cieux. Rien, ni les vieux jardins reflétés par les yeux, ne retiendra ce cœur qui dans la mer se trempe. Ô nuit, ni la clarté déserte de ma lampe sur le vide papier que la blancheur défend, et ni la jeune femme allaitant son enfant. Je partirai, steamer balançant ta mâture, lève l'ancre pour une exotique nature.
un ennui, désolé par les cruels espoirs, croit encore à l'adieu suprême des mouchoirs. Et peut-être les mâts, invitant les orages, sont-ils de ceux qu'un vent penche sur les naufrages, perdus, sans mât ni fertiles îlots? Mais ô mon cœur, entends le chant des matelots. Mes volages humeurs, plus stériles que belles, s'en vont. Et je leur dis, vous sentez, hirondelles, s'éloigner la chaleur et le froid arriver. Allez nicher ailleurs pour ne fâcher impur ma couche de babil et ma table d'ordure. Laissez dormir en paix la nuit de mon hiver. D'un seul point le soleil n'éloigne l'hémisphère. Il jette moins d'ardeur, mais autant de lumière. Je change sans regret lorsque je me repens des frivoles amours et de leur artifice. J'aime l'hiver, qui vient purger mon cœur du vice, comme de peste l'air, la terre de serpent. Voici moins de plaisir, mais voici moins de peine. Le rossignol se tait, se taisent les sirènes. Nous ne voyons cueillir ni les fruits, ni les fleurs. L'espérance n'est plus bien souvent tromperesse. L'hiver jouit de tout. Bienheureuse vieillesse, la saison de l'usage et non plus des labeurs. Mais la mort n'est pas loin. Cette mort est suivie d'un vivre sans mourir, fin d'une fausse vie, vie de notre vie et mort de notre mort. Qui est la sûreté pour aimer le naufrage? Qui a jamais été si friand du voyage que la longueur en soit plus douce que le port? Ô mon cœur plein d'ennui, que trop prompt j'arrachais pour immoler à une, hélas, qui n'en fait compte. Ô mes vers douloureux, les courriers de ma honte, dont le cruel amour ne fut jamais touché. Ô mon teint pâlissant devant l'âge séché par la froide rigueur de celle qui me dompte, ô désir trop ardent d'une jeunesse prompte. Ô mes yeux, dont sans cesse un fleuve était penché. Ô pensée, trop pensée qui rebellait mon âme, ô débile raison, ô lac, ô trait, ô flamme, qu'amour tient en ses yeux trop beaux pour mon malheur. Ô douteuse espérée, ô douleur trop certaine, ô soupirs embrasés, témoin de ma chaleur. Viendra jamais le jour qui doit finir ma peine. J'ai cueilli ce brin de bruyère. L'automne est morte, souviens-t'en. Nous ne nous verrons plus sur terre. Odeur du temps, brin de bruyère. Et souviens-toi que je t'attends. Ne dites pas, la vie est un joyeux festin. Ou c'est d'un esprit sot, ou c'est d'une âme basse. Surtout ne dites point, elle est malheur sans fin, c'est d'un mauvais courage et qui trop tôt se lasse. Riez,
comme au printemps s'agitent les rameaux. Pleurez comme la bise ou le flot sur la grève. Goûtez tous les plaisirs et souffrez tous les maux. Et dites, c'est beaucoup, et c'est l'ombre d'un rêve. Les morts m'écoutent seuls, j'habite les tombeaux. Jusqu'au bout, je serai l'ennemi de moi-même. Ma gloire est aux ingrats, mon grain est aux corbeaux. Sans récolter jamais, je laboure et je sème. Je ne me plaindrai pas. Qu'importe l'aquilon, l'opprobre et le mépris, la face de l'injure. Puisque quand je te touche, ô lyre d'Apollon, tu sonnes chaque fois plus savante et plus pure. Quand pourrais-je, quittant tous les soins inutiles et le vulgaire ennui de l'affreuse cité, me reconnaître enfin dans les bois, frais asiles, et sur les calmes bords d'un lac plein de clarté. Mon âme est ce lac même où le soleil qui penche, par un beau soir d'automne, envoie un feu mourant. Le flot frissonne à peine et pas une aile blanche, pas une rame au loin, ni joue en l'effleurant. Tout dort, tout est tranquille et le cristal limpide, en se refroidissant à l'air glacé des nuits, sans écho, sans soupir, sans un pli qui le ride, semble un miroir tout fait pour les pâles ennuis. Mais ne sentez-vous pas, madame, à son silence, à ces flots transparents de lui-même oublié, à sa calme étendue où rien ne se balance, le bonheur qu'il éprouve à se taire à vos pieds, à réfléchir en paix de bien-aimés rivages, à le peindre plus pur en ne s'y mêlant pas, à ne rien perdre en soi de la divine image, de celle dont sans bruit il recueille les pas. Ainsi, toujours poussés vers de nouveaux rivages, dans la nuit éternelle emportés sans retour, ne pourrons-nous jamais sur l'océan des âges jeter l'ancre un seul jour? Ô lac, l'année à peine a fini sa carrière, et près des flots chéris qu'elle devait revoir, regarde, je viens seul m'asseoir sur cette pierre où tu la vis s'asseoir. Tu mugissais ainsi sous ces roches profondes, ainsi tu te brisais sur leurs flancs déchirés, ainsi le vent jetait l'écume de tes ondes sur ces pieds adorés. Un soir, t'en souviens-t-il? Nous voguions en silence. On entendait au loin, sur l'onde et sous les cieux, que le bruit des rameurs qui frappaient en cadence tes flots harmonieux. Tout à coup, des accents inconnus à la terre, du rivage charmé frappèrent les échos. Le flot fut attentif, et la voix qui m'est chère laissa tomber ces mots. Ô temps, suspends ton vol, et vous, heure propice, suspendez votre cours. Laissez-nous savourer les rapides délices des plus beaux de nos jours. Assez de malheureux ici-bas vous implorent, coulez, coulez pour eux. Prenez avec leur jour les soins qui les dévorent, oubliez les heureux. Mais je demande en vain quelques moments encore. Le temps m'échappe et fuit. Je dis à cette nuit, sois plus lente, et l'aurore va dissiper la nuit.
Aimons donc, de l'heure fugitive, hâtons-nous, jouissons. L'homme n'a point de port, le temps n'a point de rive, il coule et nous passons. Temps jaloux, se peut-il que ces moments d'ivresse, où l'amour à long flot nous verse le bonheur, s'envolent loin de nous de la même vitesse que les jours de malheur? Et quoi? N'en pourrons-nous fixer au moins la trace? Quoi? Passer pour jamais? Quoi? Tout entier perdu? Ce temps qui les donna, ce temps qui les efface, ne nous les rendra plus. Éternité, néant, passé, sombres abîmes. Que faites-vous des jours que vous engloutissez? Parlez! Nous rendrez-vous ces extases sublimes que vous nous ravissez? Ô lac, rocher muet, grotte, forêt obscure, vous que le temps épargne ou qu'il peut rajeunir, gardez de cette nuit, gardez, belle nature, au moins le souvenir. Qu'il soit dans ton repos, qu'il soit dans tes orages, beau lac, et dans l'aspect de tes riants coteaux, et dans ces noirs sapins, et dans ces rocs sauvages qui pendent sur tes eaux. Qu'il soit dans le zéphyr qui frémit et qui passe, dans les bruits de tes bords, par tes bords répétés, dans l'astre au front d'argent qui blanchit ta surface de ses molles clartés. Que le vent qui gémit, le roseau qui soupire, que les parfums légers de ton air embaumé, que tout ce qu'on entend, l'on voit ou l'on respire, tout dise: ils ont aimé. Moi, je vis la vie à côté, pleurant alors que c'est la fête. Les gens disent comme il est bête. En somme, je suis mal coté. J'allume le feu dans l'été. Dans l'usine, je suis poète. Pour les pitres, je fais la quête. Qu'importe, j'aime la beauté. Beauté des pays et des femmes. Beauté des vers, beauté des flammes. Beauté du bien, beauté du mal. J'ai trop étudié les choses. Le temps marche d'un pas normal. Des roses, des roses, des roses. Conclusion. J'ai rêvé les amours divins, l'ivresse des bras et des vins, l'or, l'argent, les royaumes vains. Moi, 18 ans, elle, 16 ans. Parmi les sentiers amusants, nous irons sur nos alezans. Il est loin, le temps des aveux naïfs, des téméraires vœux. Je n'ai d'argent qu'en mes cheveux, les âmes dont j'aurais besoin, et les étoiles sont trop loin. Je vais mourir soûl dans un coin.